Fireman. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aga sumanday ta, Mariluseng. Adumot day ta awit mo abin tinagduduma anat nateng. Hey, huwin maray. Agmulak man. Taday to'y laang matiabok apagkwartaak. Iso nga, ano sa kaon. Nasaysaya at kit di amare. Ngam ti agigyan kalatan ija balayaw. Huwin nga rod baray. Iso nga uray siya, agmula-mula akmot ija arubayan me. Kat no ada maapit ko, ilakok itidaduma no ado. Hey, huwin maray. Narigat mo to, ti panagbiag ita. Iso anya, ti mabalay na pagkwartaan ay ka aramidan. Wen mare, ti importante, disente apagkwartaan. Papanam ka day, tuyan. Ijay bangkag. Kasta ka day. Apay di ka umay. Saan? Tarimanag man jay, kulungan ti manok ta. Ay katun Ala, mapana nga rudan. Aglutukan to inton malam, Wayne, di ka madanagan. Marikwanang, umayak man aglako itinatang. Ay katuan amaray, apag isaw, awan lakok itaan natang. Ay nalaingak nga rod ngag timing, Ay katuan amaray, anya nga rod ngay dagita lakaw. Kwamaray, okra, palang, kan adda basit patanay. Ay nagmayatan, nagmula kagayam iti kakasta. Wun maray, nagmula ak ijay bangkag may. Adda nga rod ay mahilakaw no sa anak nagmula. Ay wun anya, ala, ibatim pa'y nga rod amaray. Ilakok pa'y sa amon to alaan ti bayad na. No problem, maray. Amukmukad nga awan pag-back up mo. Anya! Nay, payay na naluseng. Kas kamula aburido di ta nakatugaw. Ay, maburburiburan ak nga rod, chip. Pay mait na na. Kaslada nga rod ng kasay kadagiti bunga ti mulak. Ha? Ay, wan. Nagadumot ti bunga da di na minsan. Diyak pa'y binuras, gaputa naganos da pa'y laang. Ay, saus. Sino nga itinang buras? Ay, may salaang mati kaabay ti bangkag ko, Chip. Ha? Hengam, narigat ti agsasao. Tawan mo't pamanak-nakaw. Sige. Obserbaran nyo na imbag. Tanumamuan tayo no asino ti agtatakaw iti mulayaw. Ay, pagmultahan tayo. Hello, maray. Nalako ka di amay dagiti lakaw. Naa, agasam dat ngay maray. Nakasapsapa ka nga umayag singer. Ang mga nunalipatam nga minon dagiti bayad tinateng ka. Ay namaray, jak malipatan day ta. Siyak pa iti kunam. Kahit manungarod amin ti bayad na ngay. Adam, nasurok at ang lugasot Ay apag isumaray. Igatang ko man iti karnay. Ta isuman ti pagarmusaran mikin ni badungkaw. Naa, masapol ka di nga ipigsam ti katawam. Ay kauwan Karne nga rod ti sidan may. Dinaragsakak. Iso nga katawa ak. Nagrabaw matan tiraragsakam. Ay namaray. Mayat ti karnay. Paragsaken na ti tao. Naa, Nagadumot din dagita ginatgatang mo, tuyang. Di ka pa'y maragsakan. Makasida kay tinaimas. Mas dawak lang. Nangalaam nga ito yung gatang mo. Ay nadi kan mas daaw ba daw. Gaputa amok tagremidyaw. Tapno adda maigatang itinaimas asidaan. Ang mga manumutang ka man ay. Ay san? Di ka madanagan. Gaputa binayadak amin aginatang ka. Sigurado ka Won! Trust me! No credit at all! Sa bali ti madmadlaw ko
Nay, apay ka day Mariluseng. Kaslada manen ng buras kadagiti mulak nga okra. Nay, apay nga rod asabali ti panagkitam kanyak ngay. Kat apay nga roda kasta ti reaction mo ngay. Kasanaw, kitkaslaada kayat asawon day tanakatad-tadem apanang kitam kanyak. Awan imbagbagak. Sika tinagriak adagos. Kat jak mo no apay akasta ti reaction mo. Naa, Kat isumad. Isu nga imbis adyak ag panunot. Sikan tinangtad iti pagpampanunuta. anya? Nay, si kamot gayam day ta, Mariluseng. Naimbag ta nagranata dito itersena. Wen nga raw, maribanag. Nabayag mo taon, saan ta nagranrana. Kastamod ka ni marikwanang. Win nga rod Kahit nakagatang ka din? Saan nakagimatang maray. Imay ko lang intulo dagito'y lakok nga okra. Tarong kain pa lang. Ay, win Maray. Ay, nagbunga mo't gaya man dagiti mulam. Wen nga raw, nga mas daawak maray. Kasla ngamin makmaksayan. Imposible mo amanag. Tawa mo makita kijipuon na. Ay, sos. Ay, kita Maray. Dayta nga road, maray. Isu ako na nga obserbara ka na imbag. Tano talaga nga dagtaktakaw. Ay agsagana kanyak daigjay nga agtatakaw. Ha? Ay ala, ay ipanawan kayo pa'y nga road. Mapan ko ngamin ituloy ti araramida kiji bangkagkaw. Amo Maray, kanayon nga ibaga ni Mariluseng ang kaslada mang taktakaw iti mula na. Kat isudala ang mat ka ni Marituyang ti agabay ti bangkag na. Ha? Ay won Maray, kat idi na minsan, in may naglako ni Marituyang iti okra kan palang. Dayta mo di aldaw gas istoryaan ni Mariluseng, akaslada ng buras iti mula na. Anya? Ay, amangan matnukim marumanan ti kinaluko ni Marituyang. Dayta nga rod kat maray. Kukumaray! Hello! Umayak man! Iso dayta sumungad. Adaawit na. Na, apay ngay akas tati panagkita yo kanyak. Umayak laeng matagla ko kuma iti okra ken palang angam adameten nakadisplay. Huwon maray. Ngam, nairanamot nga adalako ni Mariluseng. Ha? Marilusing ko na maray? Huwon. Ay kwa. Ay san ko nga ruden nga ilakod ay taoy. Tanay, adamot gaya man nakadisplay ditoy. Ibiro kulangan iti sabali at tersina. Sige ako kumaray! Nagdardaras api manaw. Idi imbagam nga adala ko ni Mariluseng. Huwon nga rod maray. Kat sabali pa iti jarna. Iso nga, amangan nupud-nukid de ti atap ni Mariluseng. Pangalalaam ka dagiti lako manatang tuyang. Ay kat bunga mo timulak Sigurado ka? Kawan. Mano a porsintaw? Na apay akas tati saom. Wen gaputa mga no adar aramida makalukuan. Anya kumangay akalukwan. At dati na kay baga, nga dati mang taktakaw kadagiti mula ni Mariluseng. Ha? Pwede ka makasungbat. Ay kwa. Ay katanya kumangay tisungbat ko kadagita nga ibagbagam. Ay isaw, ay aw, wano, aya, kasta kaday. Anya. No mataktakawan man iti mula. Ay katbay amata problema na matanday ta. Awan bibiyang taken kwa na, badaw. Talaga anapigsa ti ahatap kaw ani Marituyang ti agburburas iti mulak. Aglambeng akman pa'y diti poon ti saba. Tano mapan iji gardin ko amang poros kadagiti bunga ti mulak. Nalaka makitak. Na. Nini, isugag pa iso ti agturong iji bangkag kao.
Adama basket na. Nay, mangrugay nga agporaos. Talaga na ibusan ti pasensya kiti day tatao. Ha, agsaka na kanyak day tama rito yag. Tatalaga adjakon palabsan day tao. Ay, paspasak tiyag buras. Ang mga numasa pa nga umay ni Mariluseng. Ay, mapan ko manin ilako na ito. Tapno at daigatang ko iti lechon manok. Ay! Talaga gayam nga katakaw kanya marituyang. Ha? Mariluseng? Agtatakaw ka maray. Ay, kayat mo ka di asika ti pangaramatak iti kumpay kaw. Ah. Kantoy ka as-asa pa nabas kaw. Kumaray! Mariluseng pa nga asem. Pagkawanan na kuma. Idarom ka, hindi na ito ngay naramid mo. Ah. Agtatakaw ka! Agtatakaw! Ay, pangasim ka din na, Maray. Di mo sang kaulit nagtatakaw. Masaksakit, hanak. Kundi sangit ka pa'y itamari tuyang. Ha? Agkita tanto iti barangay hall. Ijay kanto nga agsungbat iti na ito ngay naramid mo. Kasakbay nga agsinata. Ipungot-pungot ka pa, itapno agnakam ka. Ay, pangasim ka di, Maray. Di nakipungaw. Agtatakaw ka gaya ma. Ay, Agtatakaw. Day tayo na Luseng. Nanatuyang. San kayo nga gapa? Agsarita kayong tulangan iti barangay hall. Ay, pangasim, chipkwaraw. Ipanaw mo na ito nga agtatakaw. Taamangan no talaga nga ipungot ka. Ay! Ay, kapitan, ireklamok na jay atuyang. Ay, apay ay kapsat. Ay, kasanaw, isumot gayam tiyag taktakaw ka dagiti bunga timulak. Eh, sigurado ka? Ay, wad kapitan, nakita dagiti duamatak. Agtaktakaw ni Marituyang iti bunga dagiti mulak nga okra. Tarong kan palang. Ay, ay alang nga raw ta isit tayo, tipit sa ti panagsari tayo iti barangay hall. Ay, wan, kapitan. Agyaman ak numaaksyonan adagos day tao. Gaputadya kon palabsan day to'y nga inarabid na. Agsagana kayaw na natuyang. Agtungtong kayon kinina na Luseng iti barangay hall. Ha? Wow. Pakaamuan kan tao no anya apit siya ti isit da pa nagtungtong yaw. Sige darom no darom. Ibagak to ang inpungot-pungot na. Apay, teko na agpaaba ka kaya. Amem na natuyang. Pahinga mi na nagburas kayo iti sanyo matamula. Ha? Tapno marisot ni amin. Agkid daw kayo ni ti pamakawan. Ay di kan makibiyang kwaraw. Mala, makamu kayo. Makitungtong kayon taon ni ti barangay hall. Talaga gayam nga inreklamo ni Mariluseng ni Marituyang ije barangay hall. Ay, wan, Maray. Andama kay di pagsayatan na Wenmet kit di Apay ngamin amangala iti di namot imula. Hingarod tinakaw na nga rod gayam amula ni Mariluseng dagiti inlaklako na dito'y tersinak. Wen nga rod basit inlaklako ni Mariluseng ditoy. Ay, wan nga raw do. Inunaan ni Marituyang. Sapay, ingga-gatang na itinaimas asidaon dagijay apay naglakwan na. Ay, anyan ni Marituyang. Dila na asyan ka ni Mariluseng. Dayta nga road, Maray. Agpanunot to ni Marituyang. Malastog ka idi mangibaga no credit at all. Sa ita, agtatakaw kagayam iti okra. Ay, yan na nagsakit day tabalikas mo agtatakaw ba daw nga. Masakitan ka, isumutipod na. Ay di ka man kundi sangit ita. Kasanupay day tayo. Indarom na ka ni Mariluseng. Ala, ang kakidin resultan dahil ta abindot mo. Yung ka makisarita na imbag, iti barangay hall. No di mo kaya't nawagan da ka iti agtatakaw. Anda tayo ita dito barangay hall tapno pagtungtungan ti susikyaw. Marituyang.
Mariluseng. Agyaman na, gaputa sana nabaybay ante reklamo, kapitan. Nimot ngamin marituyang. Agtatakaw iti mula. Ay di ka agsao-sao iti kasta Mariluseng. Kuno'y pungot-pungot nakmag. Anya nga impungot-pungot. Sige, aminado ak nga impungot ka. Ngam saan ba tunay? Kundila ko ka itinatang ngam tinaktakaw mo lagayam. Ay di mo sang kaulit day tatakaw. Gaputa awan mula Mariluseng. No awan mulak, naggapuan nga ro dagi jay tinaktakaw mo. Tatakaw. Palubusan dak nga agsao marituyang Mariluseng. Saan tayo kumaapabayagan day tayo? Marituyang, aminado ka kadi ang nagtakaw ka iti mula ni Mariluseng? Ket si kamat Mariluseng, puno aya nga impungot mo ni Marituyang. Ewan, aminado ak, kapitan. Naipungot ko ni Marituyang, gapo iti pungtot ko. Gapo ta nakita ka mismo, nakita dagiti dua matak, nukasano nga puros iti mulak. Ay, kwa Mariluseng. Pagkawanan na kuma. Inaramid ko na ijay. Gaputa kayat ko ti makalakaw. Kunak ana diskartiak. Ngam kilumagayam ti panagdiskartay. Mala, napakawan kan, Marituyang. Dahil talang, ba't ka ti or-orayak nga, men? Ti panangaklon mo, ite bidot nga ramid mo. Ay, kat, pakawanin nakmot ano na ipungot ka, iday. Ay, uwan, maray. Nasaya ta nagpinakawan kayo. Daytoy lati maibagak Nasaya at no nadiskarte ta ataaw. Ang rumbeng la kumamit disinti ti aramidem pa nagdiskartay. Tapno awan mo ti agbalin akakaasay. Gapo iti dayta diskarte. Wan, kapitan. Ikaray, jakon ulitan. Manipod ita, agmula akmutaw. Ala, nanatoyang. Rugyamon ti agmula, tapno adamot ilakom. Saan ngamin anasaya at ti agtakaw? Gaputa sigurado, pagbabawyang to iti-uti na. Ala, sigay! Detang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Chunred. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon agyaman kami iting kay panagdangan